Hoi anō rā, ko Ngāpuhi te iwi nui o te motu. He ai ki te tatauranga ā-motu o te tau 2013, 125,000 ngā Ngāpuhi kei tēnei whenua e noho ana. Kua roa ngā hapū o Ngāpuhi e kōingo ana ki te kōkiri i wā rātou ake kokoraho i raro anō i ō rātou ake mana. Nō reira me whakawhiti atu tātou ki Waitangi ināianei, kei reira hoki tā tātou kaikawe kōrero o Te Tai Tokerau, a Hārata Brown, I tēnei wā nei, Harata, te pūtea hou a te Karauna hei āwhina i ngā hapū o Ngāpuhi ki te whakatutuki i wā rātou kokoraho tiriti. E pēhea ana ngā whakaaro o ngā uri kua kōrero atu nei koe? Nō te mea, neke atu i te 50 paihēneti o te hunga nō Ngāpuhi kei raro i ngā tau 29 ka puta atu au ki te kōrero ki ētahi o te hunga rangatahi, kaimahi i konei i Waitangi tonu ki te kite he aha ō rātou whakaaro me ētahi atu o ngā uri o Ngāpuhi nui tonu e pā ana ki tēnei o ngā tahua 150 miriona tāra te nui mō ngā hapū o Ngāpuhi. He waiata, he mihi mai ngā uri nei o Ngāpuhi atu i te Whare Rūnanga o Waitangi. Haere ki ngā, haere ki ngā tāngata i konei, ngā, ngā tāngata o ngā hapū katoa o Ngāpuhi, e, ko tā rātou, kua roa te wā, kua roa te wā te kāwanatanga kāre i te whakarongo ki ngā hiahia, ki ngā kōrero, ki ngā wawata a tērā hapū, a tērā hapū. Nō reira, āe, he mea pai tērā. Aku tūmanako, kia kore e pupuri mō te wā roa, he maha ngā, ngā kaupapa e hiahia ana, ā, ki te whakawhanake mō ō mātou marae. He ihu kia rite! Hī-hā! Ā, ki haruru, haruru ana ngā mahi whakangungu i ngā kaihoe nei ka hoe i te waka o te iwi ko Ngātokimatawhaorua tērā. Ko te inoi au mo tena pūtahi kia haka hongi homaingia e e e pūtea te haka e pēnā ana noki au e rapu pūtea ana au te haka oraora a te korowai o Nātoki, ngā huarahi e uru atu Nātoki ki roto te wai. Nau mai, haere mai, tātou. Hakoa kua memeha te mana o Tūhoronuku hei whakatau i ngā kerēme o Ngāpuhi, e māharahara ana te heamana o mua. He tini o ngā hapū o Ngāpuhi kāhore anō kia rite hei whiriwhiri tahi ki te kāwana. Tua atu i tērā, kei hea kē te mana o aua moni rā e takoto ana. Engari mō ngā kaimahi nei o Waitangi, he tahua tēnei hei hāpai i ngā whakatupuranga ā haere ake nei. Nā, kei taku taha i tēnei wā, ko tēnei o ngā māreikura, he mema poari o te Rūnanga ā-Iwi o Ngāpuhi nō naini rā tonu ka wha, ka heke hei heamana mō te iwi nui rawa. Tēnā koe Mere. Pātai tuatahi, Mere Mangu. Pātai tuatahi, Hena. Rawe, nawe mō tēnei tahua hou mō tō iwi ake, 150 miriona tāra te wāriu. Rawe mō te whakaaro, nawe mō te koretake o te pūtea kua tukuna mai me ngā āhuatanga e tāpiri atu ana ki te āhua whakahaere o tēnei, kei reira te tino āwangawanga i tō mātou kūare ki ngā piki me ngā heke kei roto i ngā tuhituhinga o tēnā āhuatanga tuku mai a te Karauna. Ana, ko koe tērā he mema o mua o Tūhoronuku, ko koutou ērā i whai mana hei whakatau kerēme Tiriti me te Karauna. He aha ō whakaaro mō Andrew Little, Minita Take Tiriti, e anga whakamua ana te waka, he aha? Horeka nui rerekē te waka, koia tērā ko te mea, ā, ahatia tana ngākau kei reira, Tōna tikanga kei reira i te āhua, tana āhua tū mai i runga i te papa o Waitangi i tērā tau, anō nei tana ngākau aroha kei reira, engari ko ngā mahi horekau nui rerekē. I te mea, horekau mātou e kite ana i ngā kai ko horangia e ia ki runga o te tēpu, ko ētahi anake ko karangatia kia mōhio. Te nuinga o Ngāpuhi, Horekau mōhio ana, moumou taima, moumou taima. Ana, neke atu i te 100 ngā hapū o Ngāpuhi nui tonu, he uri koe nō ētahi o aua hapū, matua rā tērā o ngā hapū nui rawa Ngāti Hine. E whakaae ana koe kia whakawehe i ngā hapū, e whakatauria ai ngā mea pēnei i a Ngāti Hine ō rātou ake whakataunga Tiriti? Koia tēnā ko te kōrero horekau anō i kōrerotia ki te Karauna, i te mea. Horekau wōku āwangawanga mō ngā hapū katoa tōna tikanga kia rongona ō rātou reo. Ahatia te iti, te rahi, te aha, ko ngā hapū i te mea ko ngā hapū ngā kaitiaki o te Tiriti. Pēnā ka huri hei iwi, ko makere mai tērā mana i tēnā hapū i te mea ko, ko rerekē te tūranga. Engari i te wā e hapū ana, me puta ō rātou reo, waiho Tūhoronuku kia moe. Engari ko ngā āhuatanga i e hiki ai i te, i te kaha me ngā mana o ngā iwi o Ngāpu, o ngā hapū o Ngāpuhi, tukuna kia rere. He, he ara nui tērā, me ārahi tika kia huingia te katoa o ngā hapū. Ahatia kō atu i te rau, horekau atu, me rongona ngā reo o ia hapū, ia hapū, ahatia pēhea. Engari, i roto anō i tērā āhuatanga me te mōhio, a tōna wā, ka hui anō hoki te iwi o Ngāpuhi mō ētahi o ngā take ka taka mai wērā āhuatanga. Kua pau te wā kia tāua i tēnei wā Mere Mangu, tēnā koe. Hoi nō rā Scotty, hoki atu ana te rākau kōrero ki a koe. Tēnā koe Hārata, tukua aku mihi ki a Mere, kei tō taha e tū ana i tēnei wā. He rawe, he rawe tērā karanga whaea ōku. Nō reira, e mihi atu ana ki a kōrua tahi, tēnā rā kōrua.